Kwa nthawi yayitali, dziko la Malawi lakhala likudalira kwambiri ulimi wa fodya ndi mbewu zina monga chimanga, tiyi, thonje komanso nzimbe pa chuma chake. Mbewu zimenezi zakhala zikuthandiza dziko la Malawi kupeza ndalama zakunja zimene zimathandiza dzikoli kugula katundu wina wofunikira monga mankhwala ndi zipangizo zina. Chimodzi mwa zinthu zimene kampani komanso anthu mdziko muno akhala akugula kuchokera m'mayiko akunja ndi ufa wa tirigu. Ufawu ndi wofunikira kwambiri pa ntchito yopangira zakudya zambiri zimene nzika za dziko lino zimadya pafupifupi tsiku lililonse. Ngati lero mwadya bread, mandasi kapena biscuit, dziwani kuti mwagwiritsa ntchito zinthu zopangidwa kuchokera ku tirigu. Malipoti akusonyeza kuti dziko la Malawi likadagwiritsabe ntchito ndalama za nkhaninkhani pa chaka pogula ufa wa mbewuyi m'mayiko akunja. Izi zili chomwechi ngakhale kuti dziko la Malawi lili ndi kuthekera kochita ulimi wa mbewuyi zimene zingapangitse kuti lidzipanganso lokha ufa wa tirigu. Potero dzikoli litha kumasunga ndalama zimene likugwiritsa ntchito pakadali pano pogula ufawu kunja ndipo m'malo mwake ndalamazi zitha kumagwira ntchito zina zofunikiranso. Koma kuti izi zitheke, dziko la Malawi likuyenera kukhala ndi mbewu yabwino ya tirigu yocha msanga imene ili ndi kuthekera kotenga chakudya cha thanzi mu nthaka komanso yopirira ku matenda. Apa ndi pamene kafukufuku amafunikira. Ku sukulu ya ukachenjede wa ulimi ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, LUANAR, kafukufuku kofuna kupeza mbewu yabwino ya tirigu ali mkati. Tinapita ku sukuluyi kuti tikamve kuchokera kwa akatswiri za mmene kafukufukuyu akuyendera komanso za phindu limene dziko la Malawi lingapeze kudzera mu ulimi wa tirigu. Professor Moses Maliro ndi mmodzi wa akuluakulu amene akutsogolera kafukufukuyu ndipo akuti mbewu ya tirigu ili ndi kuthekera kothetsa njala, kubweretsa thanzi kwa anthu komanso kubweretsa chuma kwa alimi eni ake. Mbewu ya tirigu kwathu kuno ili ndi kuthekera kopititsa chuma cha dziko patsogolo, makamaka tiyambirire kwa mulimi. Mulimi akayilima mbewu ya tirigu, chifukwa choti demand ya kufunika kwa tirigu m'Malawi muno ikukulakulabe, ndiye kuti ali ndi mwayi wogulitsa mbewu imene ija kwa makampani amene amachita processing kumapanga ufa wa tirigu ndi kumagulitsa. Komanso kuderako kumene akulima tirigu akhozanso kugulitsana paokha. Komanso iwowo alimi monga kumene amalima tirigu pakali pano ku Tsangano ndi ku Mwera Hills ndi kwina, sikuti amangodalira kugulitsa kokha pakali pano. Iwowo amaphatikiza ndi chakudya, amatha kungophika ngati mmene maphikira mpunga uja ndikumadya, ndikuti zofunikira zonse zopatsa thanzi za ku tirigu zikubwera mwa iwowo. So akhoza kugulitsa komanso kudya chakudya chapakhomo. Enanso ati amaphatikiza, enanso amagaya ufa ndikumapanga masikono komweko locally. Nde ili ndi kuthekera kothandizira kupititsa patsogolo chuma cha dziko, chifukwa tikhozanso kumalima ngakhale zochuluka titati talimbikitsa. M'malo moti ife tidziyitanitsa ufa wa tirigu kuchokera kwina, tikhoza ifeyo kukhala dziko lomatumizanso kumayiko kwina kumene sakulima tirigu. Pali potential imene titati talimbikitsa, koma nkhani ndiyoti ntchito iyi yopanga ma variety igwirike tisanafike level imeneyo. Pakali pano tili ndi kusowekera kuti tidzilima tokha zimene anthu athu angathe kudya. Pakali pano potential ya tirigu akhoza kufika 2 tons kapena kuposera apo pa hectare, komano pakali pano chifukwa cha ma variety amene anthu akulima, mwina zimakhala zotsikirapo, machita range mwina 1 ton ukalekeza 2 ton ija, koma ngotheka kuti akhoza kufika 2 tons plus, mwina angakhale 4 tons malinga ndi variety imene munthu mulimi walima. Ndiye tili ndi chiyembekezo kuti titati tatsatira zonse zofunikira, mulimi akutsatira zonse zofunikira, variety komanso kasamalidwe ka mbewu ija, agronomic practices, akhoza kumatulutsa tirigu wochuluka umakafika 2 tons plus or 3 tons or 4 tons plus, ndiye kuti akhozanso kuyamba kumapindula. Kuyerekeza ndi mmene akuchitira pano, I think amatulutsa ochepa kwambiri, ochepera mwina pa 2 tani tutchula ija kapena less than 1 ton. So comparatively uje ndi chimanga pali phindu? Mtengo tsopano ndimene umasiyanitsa mbewu, kuti kodi mbewuyo mwatulutsa yotani, nde ikugulitsidwa pa mtengo wanji malingana ndi value imene akuioneka. Pakali panopa tirigu anayembekeza kukhala ndi value yayikulu ifoti sikulimidwa ndi aliyense. China, ndi mbewu zosiyana kwambiri, zosiyana chimanga ndi wheat, ndi tirigu. Chimanga imabereka, chimakhala zinthu zikuluzikulu kuposera wheat, ndiye pa hectare chimanga cha mulimi amapeza zochuluka na 2 tani ija kumapita mmwamba. Kuti watulutsa zochepa mulimi, ndiye kuti ndi 2 tons pa chimanga, pamene ku wheat ku ndi ku tiriguyu ndiye kuti watulutsa ndithu yoyembekezeka. So poti ndi mbewu zosiyana komanso ntchito zake nzosiyana, koma tika katirigu kakaino kukwerapo, kungoti panopa vuto limene lilipo ndi msika, kuti anthu amene akuchita makampani amene amachita process wheat sakumakagula alimiwa. Ndiye alimi akhala ngati akhala okhumudwa kuti atenga nthawi yawo kulima, koma msika kuti akagulitsa akungogulitsa nokhaokha kumaderako, ndiye mtengo wake umatsikirapo. China chimene anthu chikuonera choti mwina kukhala ngati kuti tirigu woyitanitsa kunja ifo amabwera wambiri, ndi mtengo wake relatively per unit amwina amakhala ngati otchipa. Koma pakatipa tinapanga kafukufuku kusonyeza kuti titati tilimbikitse kulima tirigu, zikhoza kukhala zotchipa kuti ma millers adzigula mommuno alimi athu atalima wokwanira. Nkhani ndikuti alimi ndi wochepa, ndi atulutsa tirigu kochepa kuti munthu amene ali ndi factory apite kuthamanga kutsangano kagula matumba ochepa, ndi basi alimi aja kungogulitsa nokhaokha. So vuto limene lilipo ndi limenelo, limene lifunika ndithu kuti magawo onse okhudzidwa, ma stakeholders onse okhudzidwa pa ulimi wa tirigu, kuti apite patsogolo, tigwirane, tione kuti kodi tichitepo chiyani kuti alimi atalimbikitse ayambe kumalima tirigu ambiri, alimi ambiri ayambe kumalimapo, kuti tirigu atati walimidwa ambiri kumaderako, transportation kupita kuma factory sikhalanso nkhani, ndi kuti kuyitanitsa tirigu kunja kukhala kuchepapo, ndi ntchito ikadalipo ndithu. Amaliro akuti kulimbikitsa ulimi wa tirigu kungathandize dziko la Malawi kusunga ndalama za nkhaninkhani zimene likuwononga pakatali pano pogula ufa wa tirigu kuchokera m'mayiko akunja. Pa mfundoyi, Amaliro ati ntchito yochulukitsa mbewu ya makono ya tirigu ili mkati kubunda. Ikatha ntchitoyi posachedwapa, alimi mdziko muno adzakhala ndi mbewu yabwino ya mbewuyi. Ife kuno ku Malawi tikulima koma pang'ono, akulima ndi alimi ochepa m'maderanso owerengeka. Mwachitsanzo, kuli kutsangano, kujeni ku Ntchisi, kuli amati ku Mwera Hills, komanso mukapita kumpoto uku kuli madera amchenachena, malo amene kuti kumazizira ndi kumene akulima koma pang'ono. Ndiye chimene chikhala chikuchitika kumbuyoku nchoti boma lina limachita kafukufuku ndithu malo ngati kutsangano, komano penapa kafukufuku amene wa tirigu kuti titulutse ma variety anadzayima. Ndiye chinanso chimene inapangitsa kuti ambiri amene ali mu industry yogwiritsa ntchito tirigu amayitanitsa ufa wa tirigu kuchokera kunja. Ena ngakhale ama millers amene amayitanitsa tirigu kumadzachita mill konkuno, kuyitanitsa kuchokera kunja, chifukwa kuti tirigu amene alimi athu akutulutsa ndi ochepa kwambiri, mwina chifukwa kuderako kosapitika msanga ndi ka tirigu kamene atulutsa, ndiye ambiri amangosankha kuyitanitsa kunja. Komano ifeyo kuno kubunda tiona kuti aa, tidzakhala tikuyitanitsa tirigu mpaka liti? Tikupititsatu ntchito kunja komanso chuma chimene tikatha kugwiritsa ntchito zina tikuyitanitsira tirigu wakunja, pamene madera akunowa tikhoza kulima, mwina kulima wokwanira, alimi namalima ma varieties akonkuno, tirigu amene anthu ochita mill, ochita process akhoza kunkonda. Tiyeni tiyese. Ndiye 2019 tinabwera pamodzi ndi anzathu aku University ya Nottingham ku UK, amene iwowo akhala akuchita kafukufuku wa tirigu kwa nthawi yayitali, ndiye alinso ndi ma materials ena kuti tikhoza kuyesa, tione kuti achita bwanji. Ndiye china mwa chimwene tikuwunika kwambiri Ndi choti tirigu kuti awonjezere za vuto la kuthetsa njala ya chakudya komanso nutrition, timati nutritional security, pafunika tikhoza kupanga ma variety amene akhoza kukhala ndi zonse zofunikira, ngati timati ma micronutrients monga zinc. Ndiye anzathuwonso ndi ife kuno ku Department ya Crop and Soil Science tili ndi chidwi choti kuti tingapange pamene tikupanga ma variety oti akhoza alima athu malima, tingathemo ndi ma variety amene tingapeze amene ali ndi zofunikira mthupi, monga ngati zinc ndi ka selenium ndi ma nutrients ena amene akukambidwa kuti akhoza kulimbikitsa thanzi mwa anthu. Ndiye ma lines amene tikupanga evaluate pano ndi amene tapanga tidakwatitsa ndi ma variety amene alimi pakali pano adakalima kwathu kuno, ndi mbewu zina zofanana ndi tirigu zimene zili mwa iwowo zili ndi kuthekera kumene zimayamwa micronutrients nga amenewa, ngati zinc, selenium, kwachulukitsa mu seed. Mukakolola ndiye kuti muli zinc kokwanira, selenium, kuti mulima munthu akamadya zimene zija ndiye kuti akudyanso zakudya zofunikira kuthupi. Ndiye titazikwatitsa nkuchulukitsa timbewu totino tikhoza kudzala, timayesa, tazibweretsa kuno kubunda kumene tikuziyesa mu screen house, komanso zina tabwera kudzazidzala kuno kumunda kuti tione zikhoza kuchita bwanji. Komanso munjira yomweyo tikuchulukitsa mbewu imene kutsogolo kuno tuyembekeza kuti tikhoza kuzidzala mapuloti akuluakulu, kenaka tiona kuti ofunikira ndi iyi. Ntchito imene tikuyigwira ife ngati a department opanga kafukufuku, komanso tikuphunzitsa ena amene adzapitirize kafukufuku ameneyo pa PhD program. Ndiye monga apa tili ndi mmodzi wophunzira wathu amene akuthandizira kwambiri ntchito imeneyi kuno ndi ku Nottingham, kuonetsetsa kuti ma variety ochokera kuno ndi auko amene takwatitsaja tichulukitse mbewu, tiziyese, komanso ma genes amene amathandizira kuyamwa zinc ndi zina alowadi mu mbewu yathu imene tikuyifuna tidzayichite promote kwathu kuno. Tsopano nthawi zambiri nthambi zakafukufuku, kuphatikizapo sukulu za ukachenjede, sizimalumikizana kwenikweni ndi alimi amene akuchita ulimi osiyanasiyana kudera. Komatu kulumikizanaku ndikofunikira kwambiri pofuna kuonetsetsa kuti ntchito za ulimi zikugwiridwa motsata mfundo za sayansi komanso zotsatira za kafukufuku. Amaliro akufotokoza momwe sukulu ya Bunda ikugwirira ntchito ndi alimi m'madera osiyanasiyana, makamaka pa ulimi wa tirigu. Ifeyo ngati sukulu ya ukachenjede ya LUANAR kuno kubunda, pa mapulogalamu athu tikuonetsetsa kuti tikupanga zilizonse kuwonjezera pa kuphunzitsa akachenjede. Tikupanga kafukufuku ngati amene mwamuona lero wokhudza wheat, komanso timakhala ndi mapulogalamu apaderadera ofikira alimi timene timatchula kuti outreach. So ndiye kuti we are doing training, tupanga kuphunzitsa, training, kafukufuku komanso kufikira alimi. Ndiye timaita kukhala ndiye program yapadera yoti chilichonse chimene tikuchipanga pano chikuoneka kuti chili ndi potential kapena kuthekera kuti mulimi chikampindulira, timachitenga chimenecha nkupita kwa alimi kuja ndikucheza nawo kuti tiye tionere limodzi izi. Moti panopa kafukufuku amene tayamba uyu wokhudza tirigu, mbewu inayi tayitenga kale, takayidzala ku Tsangano kumene kuli alimi ambiri amalima tirigu kwathu kuno, kuti ife tikamayiunika iwonso tidziunikira nawo pamodzi. Sitifuna kuti tidzangofikira mwina zaka 2, 3 zikubwera, "Oh, alimino tapanga mbewu iyi, muyiona bwanji?" Aa, tifuna tiyendere nawo limodzi. Ndiye kuyankha kwa funso lanu, pologalamu yofikira alimi ndi ma technology amene tikupanga tikuyamba kale. Mwachitsanzo ndi tiriguyu, tifuna tikaonere limodzi kuti kodi mwa zimene tikuunika apa zokwanira apapa pali 90, mitundu 90 imene yoti imodzi o itatu mwa iyoyo ikhoza kudzakhala variety, alimi nkumalima. Tikufuna akazione moti chaka chino tadzala, tipita tikakhale ndi alimi, tikazione limodzi namaona kuti kodi imene ichita bwino nditi, makulidwe ake nanga, kubereka kwake, imene ibereka bwino nditi kutsogolo kuno, nanga tikakolola kodi tirigu amene tuti tikhoza mapanga masikono, kaya bread, kaya mandasi, imene ikuoneka ingakomere sikono kapena bread nditiyo. Ndiye kuti kumapeto kuja tikamati, ah, iyi kukhala ngati tikhoza kuyikhazikitsa Variety yoti tidzilima, ndiye kuti ndi alimi aja tayendera limodzi nawo savomereza, ndiye kuti idzalimidwa mosavuta. A Eliot Gaston am'mudzi mwa Dzinjiliriza 2, mdera la mfumu yayikulu Mpanda kutsangano m'boma la Ntcheu, akhala akuchita ulimi wa tirigu kwa zaka tsopano. Mukufotokoza kwawo, ulimiwu wawapindulira ngakhale kuti makono iwo ndi anzawo akusowa misika ya phindu ya mbewu zawo. Ndipo wina aliyense muno mwakudziwa kuti ineyo ndidagula ng'ombe kuchokera mu tirigu, komanso ndidamanga nyumba yanga kuchokera mu tirigu yomweyo, komanso kupyolerapo ndi nkhalango ya mitengo imene ndimadzala. Ndikagulitsa mbewu zija ndimadzala mitengo. Mpaka panopo mwina mwake ndikhozena kuti kwa ineyo ndili ndi olo mwina almost 3 acres ya mitengo ya buga. Komano mbewu ijano pang'ono ndi pang'ono ndechambo mabwerera pasi, kubwerera pasi ndi vuto la misika. ADMARC italeka, adadzambogula timati akatangale. Nawo a Amos Nyaka am'mudzi mwa Akochi, mdera la mfumu yayikulu Mpanda m'boma lomweli la Ntcheu, akuti ngakhale akukumana ndi mavuto akafuna kusunga mbewu, ulimi wa tirigu wawathandiza kwambiri mu zaka 7 zimene akhala akuchita ulimiwu. Takhala tikugwira ntchito yolima tirigu kwa zaka zonsezi. Timapeza phindu lochuluka, koma phindu limativuta kasamalidwe chifukwa cha akafumbwefumbwe. Komanso ulimi umakhala ngati umativuta tikakhala talima tiriguja, taudzala mvula itapita mochedwirako. Komanso kachiwiri, mbewu zimalephera kukhala chifukwa cha kusowa kwa ndalama yoti tigule fetereza, chifukwa tiriguja yomweyo timautenganso kukhala chakudya. Si timasowanso misika yogulitsiranso tiriguyo, chifukwa timasowa fetereza, chifukwa tilibe misika yeniyeni yogulitsira tirigu. Phindu limene timaliona kuti tizilima tirigu, tikalima minda yathu ya chimanga chochepa, tiriguja timatenga kukhala chakudya monga mpunga amene timasamalira ana pakhomo. Komanso kumamawa timagayitsa kuphika kumasikono mabuledi omwerako tiyi. Ndiye timoti ana akamapita ku sukulu asamasowe chakudya kupita ku sukulu, azitengapo kenayo kukabwa ku sukulu, azigwiritsanso ntchito kubwera pakati pa njira azidya. Mavuto amene tikumana nawo kumbali tirigu, ulimi wathu wa tirigu kuno kutsangano, ndi kuchepetsedwa kwa mbewu, chifukwa mbewu timazipezamo anthu mwira chogula. Ndi nthawi imene timagula imakhala mbewu ija yakwera kwambiri, ili pa 10,000. Nthawi yogulitsa tikakolola timagulitsa mochipa pa 6,000 pa ndowa. Ndi kusowa kwa ndalama, nthawi imene imakhala ndalama yake zatichepera, tikuyang'ananso kuwonjezera chakudya chimene chikutichepera pa nyumba, ndi timapeza tikuja tulima mochedwirako, mochepanso. Ndi zosachita kufunsa kuti kafukufuku ndi ofunikira kwambiri pa ntchito yoonetsetsa kuti alimi akupeza mbewu zabwino komanso zamakono. Mwachitsanzo, kafukufuku amene akuchitika ku sukulu ya ukachenjede ya Bunda ali ndi kuthekera kosinthiratu ulimi wa tirigu mdziko muno posachedwapa. A Benjamin Chisama ndi mmodzi wa akuluakulu ku nthambi ya zakafukufuku wa zaulimi mdziko muno. Achisama akufotokoza zakufunikira kwa kafukufuku popititsa patsogolo ulimi komanso zakuthekera kwa ulimi wa tirigu pa chuma cha dziko lino. Ulimi ndi wopindulitsa kwambiri chifukwa choti zimene angakolole alimi pa hekta imodzi nzothamangisana ndi mmene angathe kukololera chimanga. Komanso mtengo wa tirigu ndiwokwererapo kusiyana ndi mmene timagulisira chimanga. Kafukufuku ndiofunika kwambiri pa ntchito za ulimi. Monga mukuziwa kuti alimi, kuti ulimi upite patsogolo, pamafunika kuti akhale ndi ma technologies atsopano oti azitha kukolola kwambiri. Alimi ndioti amadalira kuti apeze ma technologies atsopano kuti ulimiwo upitenso patsogolo. Makamaka timayang'ana kuti azitha kukolola zokwanira pa tingati pa area imene akulima, komanso azitha kupindula. Ku Malawi kuno alimi amalima ku Ntchisi ndi kutsangano. Pena ndi pena timakhala ngati tikubwerera mbuyo chifukwa choti anthu amene amapanga bread ndi makampani amene amapanga bread ndi enanso amene amapanga ma products osiyanasiyana kuchokera ku tirigu, amenewo amakhala kudandaula kuti ma variety amene tili nawo kapena alimi amene akulima ndi oti mulibemo sugar uja okwanira, amati gluten, amene amapangisa kuti tirigu akhale ngati kuti akulimba, akumauma payekha. Ndiye kunoko nzoti tili pakafukufuku ameneyo kuti tipeze mitundu yoyenerera yoti alimi athe kulima komanso kupindula nayo. Tikamaona Pa ma cereal onse amene timalima pali chimanga ndi tirigu ndi wachitatu, chifukwa pali chimanga, pali mpunga, kenako tirigu, kwinako timazapita ndi sorghum ndi finger millet. Komano tirigu ndoti zakudya zambiri zimapangidwa ndi ufa ochokera ku tirigu. Ndiye mudziko muno ndizoti tiri timadalira kuyitanisa kunja ufa umenewo wa tirigu kuti tizipanga bread ndi zina zotero. Dziko la Malawi lili ndi kuthekera kwakukulu kochita bwino pachuma ndi ulimi osiyanasiyana. Vuto ndiloti anthu komanso adindo akhala asakuona kuthekera kwa mbewu zina pokweza chuma cha dziko lino. Mike Senjere Banda ndi mmodzi mwa anthu amene akuchita nawo kafukufuku ku sukulu ya LUANAR ndipo akuphera mphongo. Dziko Malawi likhozopeza phindu kwambiri chifukwa choti pakadali pano zakudya zimene zikumabwera, anthu amafuna zakudya zosavuta kuphika, zakudya zoti ukhoza kungotenga ndikudya ngati mabisiketi, bread. Ndi kwathu kuno upeza kuti zimenezozo timachita ufa wake opangira zimenezi timachita oyitanitsa. Mawu moyitanitsa bwanji tizipangako nkuno kuti zizitipinduliranso ife tomwe, tikhoza kupita patsogolo kwambiri, chifukwa olo mutati mutengenso mtengo wa chimanga ndi mtengo wa tirigu ndizosiyana kwambirimbiri. Tirigu ndiwokwererapo, koma chifukwa kuti alibe support yayikulu nchifukwa amakhala ngati ndi mbewu yosachita bwino. Nkhani ndiyo kuti tingozindikira kuti kodi kumalawi kuno ndi chani zimene timadya kwambiri. Tikuyenera tingochoka ku zimene tinaziloweza zachimakolozo nkubwera koma sizofunikanso kuti chikhale chi process chachikulu, iyayi. Kwa aliyense amene amadya mandasi, amene amadya sikono, amene amadya biscuit, amene amadya bread, ndi tikhoza kutsegula iyi kampani yayikulu ndithu mapanga ma bread kwathu kuno, osati chilichonse tizichita kuyitanitsa. Ndikhoza kukuwuzani kuti mutapita mu mashopu akuluakulu m'Malawi munomu, tirigu amene mukampeze si wathu, ndochita kubwera. Ndi titati tokha tikupanga, ntchito zikhoza kuyambira ku production kumene tikupangako nkukafika mu processing, nkukafikanso mpaka kogulitsa, konseko kuli ntchito. Kawirikawiri tikaganiza za ulimi wa chakudya ndi chimanga, ndipo tikati iyayi koma tipeze ndalama ngati dziko, ulimi umene umabwera m'maganizo mosavuta ndi wa mbewu ya fodya. Koma mbewu zina monga tirigu zilinso ndi kuthekera koposa kobweretsa ndalama ku dziko, kupatula kuthandizirapo pa ntchito yothetsa njala ndi kunyentchera.